Sea, maith go leor, ar fheabhas ar fad. Sea, luaigh mé bus, belt up safely. Ná bíodh imní ort, déanfaidh mé amhlaidh. Fan siar ón gciumhais agus an bus ag teacht, sea, agus líne ordúil agus na ráillí láimhe. Gan amhras, a Uachtaráin na hÉireann, a Mháire. Fadhb ar bith, a Mháire. Yeah, tá, sea, yeah, yeah. Go mbuailfimís arís, slán leat, slán leat, a Mháire, Mháire, Mháire. Fáilte romhaibh, tá a fhios agaibh go léir go mbímse i gcomhluadar an Uachtaráin, iar-Uachtaráin, réaltaí rac agus imreoirí peile. Chomh maith leis sin tá cuid mhór ceirníní uimhir a haon déanta agam. Bhí baint agam le leabhar Hugo agus tá seó teilifíse de mo chuid féin agam gach lá, ach dála gach duine agaibhse, caithfidh mé dul ar scoil gach lá, ar leith ó dheireadh na seachtaine, ar ndóigh. Tá a fhios agam go labhraím go borb le daoine eile agus gur minic a deirtear liom go bhfuil mé mímhúinte agus go bhfuil drochbholadh ar m'anáil, ach bím deimhin de i gcónaí go bhfuil mo chrios sábháilte ceangailte gach uair atá mé ag taisteal ar an mbus scoile. Cuimhnigh i gcónaí, BUS! Belt up safely! Ar aghaidh linn mar sin! Is ceart duit a bheith ag an stad bus 5 nóiméad ar a laghad roimh an am atá an bus le bheith ann. Fan i do sheasamh i líne ordúil isteach an mótar, más féidir. Ná brú daoine eile, tá sé sin contúirteach gar don bhóthar. Nuair atá an bus ag teacht, fan 3 coiscéim mhóra ar a laghad ón gciumhais má tá ciumhais ann. Fan go stadfaidh an bus agus go n-osclófar an doras agus go ndeir an tiománaí gur féidir leat teacht isteach sa bhus. Isteach libh. Úsáid na ráillí láimhe i gcónaí lena chinntiú nach dtitfidh tú. Conas atá sibh? Is ceart duit do mhála scoile a Aoife, a fhágáil ag do chosa nó sa bhá bagáiste má tá ceann ann. Ceangail do chrios sábhála i gcónaí agus fan i do shuí ar feadh an turais go léir. Cabhraigh leis an duine in aice leat má tá deacracht acu. Hey, Louis, cabhraigh liom. Go raibh míle. Agus cuimhnigh i gcónaí, cad é? Úsáid bus! Ní ceart cur isteach ar dhoirse éigeandála agus is ceart iad a choimeád saor ó bhac gach tráth. Cuimhnigh gur cheart pasáiste an bhus a choimeád saor ó bhac. Cuimhnigh i gcónaí, ní ceart do dhuine ar bith rudaí a chaitheamh thart sa bhus. D'fhéadfadh sé sin leanaí eile agus an bus féin a chur i mbaol. Is ceart duit labhairt go séimh, a bheith múinte leis an tiománaí agus leis na mic léinn eile, agus déanamh de réir an tiománaí. Ní ceart duit aird an tiománaí a tharraingt gan gá le linn dó a bheith ag tiomáint. Teachtaireacht do gach tuismitheoir. Seo teachtaireacht do do thuismitheoirí. Bíodh gach rud istigh i do mhála scoile agat. Iarr orthu a chinntiú go mbíonn tú ag stad an bhus, 5 nóiméad ar a laghad roimh an am atá an bus le bheith ann, de réir gnáthchleachtas. Má tá siad ag bualadh leat, is ceart dóibh fanacht ar an taobh den bhóthar ar a stadann an bus, agus ní ar an taobh eile den bhóthar. Nodanna nuair a bhíonn sibh ag tuirlingt den bhus. Scaoil do chrios sábhála agus cabhraigh leis an duine in aice leat mura bhfuil sé nó sí in ann sin a dhéanamh. Le linn duit tuirlingt den bhus, bí cúramach nach dtéann aon rud, ar nós éadaí nó cochall, nó strapaí mála scoile, i bhus tú ar ráillí nó sonna doirse. Má thiteann aon rud gar don bhus, abair é leis an tiománaí. Ná brú daoine eile agus fan socair. Siúil go hordúil isteach sa scoil. Agus cuimhnigh, ná téigh isteach i ngluaisteán ná i bhfeithicil eile le strainséir. Seo muid ar scoil, Dustin. Bhuel, ní chaithfidh mise dul ar scoil inniu mar go bhfuil mé ag bualadh le mo sheanchara Uncail Gaybo, Gay Byrne an boc mór san Údarás um an Shábháilteacht ar Bhóithre. So cuimhnigh a chairde, sé an mana ná BUS! Built up safely! Ar aghaidh linn, seo libh! Go on you good things!